Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wam wyrządzę o tym, że kiesi hańdowni familie się bardziej dzierżały kupy, a to z tego, że byli takowni ludzie, co ich poradzili jakosik do tej kupy zegnać. Z czego się te familie nie dzierżą do kupy dzisio, bo już nie ma na świecie tych, którzy te familie dowali kiejsi hańdowni do gromady. Nie ma już pomiędzy nami starek, starzików, matek, a fotrów, którzy wiedzieli, jako całą familię jakosi gdycki zegnać pospołu. Oto baj w niedzieliczkę przy jednym stole. Było baj 4 braci, a 2 dziołchy. Oni się pożenili, one się powydowały, ale dycki roz za tydzień wszyscy się pospołu zeszli u fotrów, bo mama ich pozwali na łobiot. Żaden się nie pytał, wiela to będzie stoć, bo kiejsi hańdowni grejcary się inaczej rachowały jako terazy. Każdy jak poradził, to coś ze sobą przyniósł. Oto kąsek buchty albo baj jaką kawę, ale fotrowie, a potem starzicy byli radzi, że się podziwają na wnuki, a na swoje dziecka. Wiele razy było tak, że jeden przeciw drugiemu coś miał. Baj brat się z własnym włośnym bratem powadził, tuż foter z nimi przerządził, a jakoś ich się ujednali. Przy jednym stole, tym co jeszcze prastazik zrobił, cała familia się zeszła, a jak ktośik chciał coś ich drugiemu wyczytować, to iny tam, przy tym stole. Fotrowie byli kapkę jako sędziowie, bo pomiędzy dzieckami dycki były jaksi kurowody. Jak były małe, a i po tym nie skorzy, kiej już dorosły, a były wielki. Jakoś ich wszystko szło przy tym starucym dębowym stole w tej ojcowskiej chałupie dorządzić. Mama nie ważyli obiadu iny z tego, co by se wszyscy pojedli. Przy tym jodle się wyrządzało, a to było o wiele ważniejsze od tego kąska mięsa, a od tych poru ziemnioków. Wiele razy familia się nie widziała cały tydzień. Tuż bracio a siostry se mogli podrzistać, co wszystko się przez tych porę dni porobiło, a kuzynio se mogli baj pogonić po polu, a po zogrodzie. Cera się wiele razy polutowała na chłopa, że je przeciwny, a chlaszcze po szychcie z kamratami. Potem mama wzięli synka do izby, a mu swoi rzekła. A foter jak to usłyszał, to wiele razy mu do aj fackę po gębie. Synek się zaś polutował fotrowi, że już nie poradzi wydzierżyć z teściem. Tuż tacik mu to wyłożył, jako to je, że musi po nikierę wieca wydzierżeć, bo sam bywał z fotrami od baby, a wie jaki to je. Wszystkie kurowody, co były pomiędzy dzieckami, się chnet wyrządziło, dycki, kiej się familia zeszła do kupy. Po tym, jak się starka ze starzikiem stracili, a za jakiś czas a i mama z tacikiem, to bracio a siostry się już zeszli iny roz za czas. 2 z nich się powadziło o skoski, a dziołchy się szkubły, że bez mala jedna drugą obszczekała w konzumie. Pomrzyli ci, co jakosik poradzili to tak zrobić, że dziecka się umiały ujednać. Familia już nigdy po tym nie była tako samo, jako kiejsi. Było tak, że brat z bratem przestali mówić, a do śmierci nie przerządzili ani słowa, bo się powadzili o chałupę, po fotrach, bo jeden ją dostał, a drugi iny wielkucny kęs gruntu za sztreką. A stykło by iny się zaś zyńść, a siednąć pospołu przy starucym stole. Można kiejsi tak będzie, że ludzie se wszymną, że familia musi się zaś zyńść do gromady. Rzekną se wszystko do oczy, można, że się przy temu a i powadzą, ale wyciepią ze siebie wszystkie złości, a to, co mieli jedni przeciw drugim. W ten czas se a i wspomną tatów, a starzików, co tą familię opatrowali,
a godnie robili, co by ją furt dobać do kupy. Roztomili, dziękuję, żeście mnie posłuchali. Tutaj macie z obu stron mojej głowy takie obrazki. Jeden obrazek to jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można będzie podobał. Tuż podziwiajcie się na tym mój kanał, na insze filmy, a ja wam dziękuję i niech się wam wszystkim darzy.